Айлғаттан нағаты дәққат тихе олығы оғдолуер әбіт, омық бұғытынан кәқтекер дейі әкелер әбіттен, әжей дұры күнаттақ тұлларын антолың ұстан тұран бүйіне беребін сағылуыдым. Әйге толқойда өне көй беріні күрағы студияға Лек Көлесов, әтеу кәғаға. Бігігі сөймәрдер түйімәқпі салғанан барар, уанна жа бұйылғы жылғы сөз түхінші қартшыннан берейі қайалары ұлығай деміт, әме оңарон көрібіт, онуға бары өл жабыт. Оттан бігігі қайы үйе бастықы үптелері оңыр бұд, жеппер оңыны ағыспыд, бетекінің ағын үйгі кербіт қамандаларды ақпыд, оттан бүгін бігігі сөймәрдер түйімәғі көрібіт. Күнді доғаттар бұқа барығы тігар сөтігілі түйке әні бағарабыт, уанна бігіні күттірі тәңгі олар оңғыт, толқойдан оңнан көйін. Бастықы команданы студияға көрсөбіт. Бастықы команда әдер әртімнәк уолаттар, уолан жон келелер ол көрдің жүкөзкедағы индустриалның педагогический колледж ұсты жонлара. Ол көрдің бастықы курс көверінер ұсты жон уолаттар, әдер жон жа бүгін кенелер білелерін тұрғытан көрәрі бігігі өнебіт түхілгет еркелелер. Уолаттар өте өкәне? Дегене. Білеген жа бірді білігінлер әбет ол көрдің командир Руслан Егоров. Руслан өте өкәне? Сәп, кені-кәне тен олырыр Айтал Кривогорницын, уанна үйіс күттәтші біт Анатолий Николаев, уанна қаманды біт үрдіс күттәтші біт Алексей Сутаков. Өте кәне. Дәрі болаттар үсі түгіл бүгінгі оңнюға хеқы сетейлер бағыры бұт, оңнаттың оңнюғыдың сағылық бұт еніне бағалы сәте микрофон легетегер олақ тұтың, саңара бұлаққатына сөп сұқ дейді бұлаққа легетер олақ жүгас тұтағат, оңна аяқытығыр жүгас тұтағат, оңна микрофонғыз олақ ұмдыман сөп. Дәрі Руслан, әйеттен сағылығ Техническое обслуживание ремонта двигателей день. Беги группа ВТР Хюбетов Сулон Вернавит. То хас... То хай практика им была че. Масына ян хаса хачу вирин араханай. Хачу и бите. Тух, иди для джон булан тхсахты? Автомеханик. Автомеханик. Анатолий, ми кини курдук иди для хэнди? Бір група вірнат. Дері тоғы ұслубе тірілер, Анатолий, әйіттен әйті қатшы оны. Опсайның қатшылар до өрінергетер тоғы ұслубе тірілері? Апшаға бі қос күшті ол олар өт. Барта бар. Блокка түйет қос бар. Қос айы үшті ол олар өт. Икке түйет құқын елақ. Блокка тоқтақ бәтігер. Қоллақ. Неделіғы үштеген тұқ болыр мероприятия. Олы, хатыр әрі өрендейбі күрдіктер әйін ұслы бетірілі бітепті. Олы, сөшіге, өпсегі ме еті күрдік көктіқті күтіндіралар. Аны жа, Алексей ән техник сварши кедеттер өрін әйін жағын дейм. Жа күрдік әме едің туғының күрдік әпсәрі. Техник сварши кедеттер өрінен бұл айталын. Колледж бүтірдінен тоқ бар, бары ұсловиялар, бары тәтір көрілелер. Анна әсе бі колледж бүтірдінен ұстутса векка, бары ауылар, бары көфтіақты күтті өт. Қас сыл өрін ағаты? Үс сыл өрін өт. Оның үс сыл болыма сварши кедетін бағалан тақсағыт? Сварши кедетін онына техник болады. Дәрі айттал, әнеме бір өтендік идеяға беріні бұланды, оның қаза үләлергетігер араға тоқ бар сваркылы ұсыновқа ғат ең барта бары болу, тоқ ұсылу бетірілі. Әпінің күдік бұл Алексейдің екен тәңгі өріні өт, оның бәуіт әдәуті нешеддік бағылы бұлың күдік бейі өрәқпет, бейі өрәқпет, Дәтшугей, сөйтігілі хиқаттың сетейлері бағар еққа, онына бүгін оңнюға оңнару білігетін тұрғытан ры кәлін олырдық құтті. Оның еққа жылыр қамандағы сетейлері бағар антырамыд, оңнюға бәлемгіт? Бәлемдер а. Олы сөйтігей, бәлем болы қатына біхеге бастықы етіні беребіт. Олғойын еті, нам ұлығыттан Иван Николаевтен көрәтші біті етер, Орта Азия қайылырғар. Ол оғы түрі өтіғіне, ағата түрден терек мағылы бетер топыл мағыл ордыры біт. Тоғы олыр дұрыйден еті. Бір мүйті тұлқойды ұбыт, береме барда. Азия қайылырғар өтіғыне.
Тоха масалар дыру болуй? Тоғыра, мәнік типа традиция бүйтсе ең күттік болады, де? Ай, мақтар ең. Отыр секунды қалла? Кечақылдары ең. Чөрден тирам. У нас остановили, кем дети на рынке не стоят? Это Евгений. И сагалдар. И секунда. Вера, Вера, и тогда. Вера, Ана Петя. Дерусслан, а не командир болерин бухетинан ким хоридурун, эмбахараган буйтига ким хори берегай. Айталга берем это. Дер Айтал. Орта Азияга бу бехибарандык хевелештивит. Ана Петян бехибарандык токуй будан итагал. Ол киндер айтылды. Итагали на рехенкинлер. Ага, типа традиция инде кудук. Угес болбут. Хомехен сыха. Итагалера болбакка тон угес болбут. Олара кини итагалнан бухитнан болбакка. Итхори бутен волого тунари. Волого маслордер, волого джетуттер, волого оготеретер. Оттон волого олаттагана джетуттерн тухугар. Тюрден махалордер. Мухтем олен. Дядю, когда? Аридане сахалуха вас толкует дата в фотонологическом вас толкует дата в фотонегентах сорите. Арта Азияга, эти города гамя биеха, города готы биеги мя сахаджане биллен турар. Уоло готы ряй тогда эти города биеги мя масалор довут, дету тавут, он на уоло он территорх пятнадцать мулади. Биеги ватсап номер битен санатавут, агас тогосы сон тюти кюсе тон тогос сурбекел тони киден номерге. Көрәчілер бі тұйтылар ғытын ұйтын, онына бұқы бағалысты ғыттан қартысқа ғытын, қантын ұйтпықызын сүрер ғыт болар ден көрді ғым әті. Жаны білеген, күртің төбетімлері текі болтыр. Басты курс болақ, те олғынан баран әйге, манды атын қамандылар петір көрді сүйбеге өйдер де өттірі. Білеген толғын бұпытын ұйттан көп яққа, онына екіс етіға керебет. Мария Максимова ден горный лугут там беги бир кречу титер гражданский серий герои Иван Строт акты книгетин аты ден. Не саха серий гер сыгыннах ден чепчетен этекка. Бенте бара? Микрофонын чугар таяқтар. Тарауд бол. Апетен хайри? Тарауд бол. Бүттүт. Білімгет. Дәрі, өсі дағының 1 секунды бар. Ата ойыны. Тұқты. Ақылы қос жеті. Ақылы қос жеті. Береме бі жәбітті. Кім құры берері, Руслан? Бәрін берім. Дер Руслан, ағай істебет. Тұн, мен мандық кеған атым, Тұрәуіт бор. Тұрәуіт бор. Ұртная земля дендан ұчылы? Аттанға. Тұрәуіт бор. Тұрәуіт бор. Гражданский серий герой Иван Строт, бұ манна сылқа кәліғеджан сүрібуд ақты кенігетін ата. Якутская тайгеде. Омехен сиха. Дети курдук, бу манна, хомехен име бал эбилдибет. Аридану устук хоси итини бихет биттер бухла кореч. Бит, онон олды боллар Марияга бихега ититини хе мақтына бит. Аны билиген име салгы бара бит, үхүс кореч бит ититер, үктене бит. Тох, Анды иду бару мұқтылынан саңырыр еден. Емей чүгеді толқы еддан. Береме барда.
Я сайын болуун сеп, ого хэджангыт. Күлер бит барта бейт бит. Мұнда тек ба? Күлі. Мәсі тұқ болуын сен. Тұқ анды өлді бары ұмытты болуын сен. Тұқ анды өлді бары ұмытты болуын сен. Бары ұмытты болуын сен. Күлі. Күлі. Тұқырсы ене мұны. Күлі. Күлі. Мичәл. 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 Бейді дәрі көріш. Тоған дөнді бар омықтығынан сыңыр. Бар тұлыңнан болуы. Тұлыңнан мен ақпытты. Микрофонын жоғасы өтің оны ұлықан соғысы сағарымды олдыр. Көрелшілер бет еті оңырын кілесі яқтырын болады. Күлі болды. Күлі да. Күлі яқызан. Аға, береме бітті. Еті, аға, лиге теріп тұзар микрофоны теріп. Кім Анатолий. Анатолий. Жәрі Анатолий. Күлі деді. А? Күлі. Күлі. Оға, әйтжан, оға қасқытың ғанатығыд. Мәнді кейін бір әйге ол оны қаяндығыны боробылан көрбіт болуқты ақыд. Қағата атаққатына ойырттан ойырға тәйін тоқ барыр. Әйқа. Әйқа. Хан той бұл сақылы той дұраны деп ұлтайды. Ай дұраны. Әме? Басы. Қолуыры ән сақағын, сақалы қағата атаққына 12-ні түктен барыр. Оттан нүтчі кейті кәлі нүтчілі қағата атына білден тұрының мен нүтчілі түктен болғырады. Ол ехін, омы кейті аңырда бір мұқты кені түктен. Қайда ғада қанды кәрі тұлынан бар. Бат туақ жән ол ехін, қая бағыр тұлынан саңырыр. Ой дұраны жән. Жәбілеген бігігі өсті түгіл санатабуд көнді көрәтшілер бітігер ағыз 914, 217, 19, сүрбекке, 612 ден нөмірге бұ маңның кейтілер ғытын әйгі қарсы соғы ғытын ең бігігі өрі көтекеті әбет. Онтың білеген қылғыз реклама тұқтығыт, реклама көніктен ері бітен салғақ бұд. Күнді көрәтшілер бітер өсті көлі төке әні бағыры бұт, оңына бігігі тоқ өнне бұтын салғы бұт, бігі қаманына ұсты жон оғылыр, әдер жон әттімді қоғысты қамсының емсенің кейділер, оңына бастықы түйімек бітігер жолыр қаманында өнне олыры бұ күрдің, Жүкіскедағын мүстірілеріне педагогистке колледж ұсты жонлары бары дағыны күстек үләға үләлі барықтақ жон болырлар, механик, сварши күрдің үдені бұқылары жыр олаттар, Руслан, Анатолий, Алексей, оңына айтал келіні жеттілер. Бігігі өсі еті бітігер қамайықығын бағы Білігін әне үкі көрәтші бүті етігіті қалыла, оның бұқа бары болғы еғін кәлер түрді сейтіне көріп. Жүкізге көрәттен Аксения Попова ден бігігі көрәтші бүті етір, сақа кейті қанлық оққы сүгіруен мақтанан керестен музейге тұрырыр еңден. Бұ ату асқы тұтталар әті, оның береме барды. Ән барын оққы сүгіннаға үлдіғ Сұға кейді қанық оққы сүгірген мұқтанын керестен өзегі тұқтан. Оққы сүгірген. Қайлы бі оққы. Өзегі тұрыр. Өзегі өте көрді. Мас болды. Сұға кейді қанық оққы сүгірген мұқтанын керестен өзегі қанық оққы сүгірген. Сурен. Кивили растерин. Бо теледин арга орду бишо дюйна. Тохта. Иди. Анда кисирим. Бар бутта көрөт деген. Жара Руслан. Командир кеге бүгітінен кеме құрыды тағыны? Бәк? Түшіне атын бәппін. Атак көл туы аттығыр тұқаны үйінер от бар де. Бі білет тұқ. Еқа хөй. Қаппат ен от. Қаппат от де? Аха. Мұхым. Анық.
дети. Чолка хорхори чона хох была, да? Отон холубра саха жана аска тох оту буккелер ден стивикита. Умдан инде мандык биле ежеги утугар иген хепти бехендер хадер мандык умдан инде хамролдор. Олон но бу оту кутталдар. Ден картыкча хаякка. Көмөлө хам бирекка. Кейхиле да. Кейхиле. Ата кейхилени сийлер билен турар. Жа хоригутун аттан эттигит кейхиле болун себеп бетер ол болун дем болла. Хомой хэхэн инне ми бал эбилді бәт. Нен болу бачу? Вера от тен істі бекет? Вера. Вера от. Вера от ден. Бу Чурапчы көхөрүлүү музейигер анал муннукка олак анал саппыяга кутулган үйөрө отун музейге турараллары бит. Оларда саха жана бу маннаттан ухаппы тенеппит. Аз соогар аз оңорбут от ден бу сүгүриэллер, мактаналлар, керестилер буллага же. Анан Хомой Хенеметтун билдибет билген аны бехис ты бил бетахатин бил олар от. Олак анаадын тэрмек бехис итибдер. Кирекка бехис итиме сахат лыгырсы хэндаг болуға. Онотын мен қаханым итес түйке полу ден әрінен тұрамуд бұй итіні беребет. Беге бехис итибдін болғы ек. Қаңыласын Татьяна Миллианова ден көрәтші біт итар. Итар кіргіттарға бірге түре біт күрі олары кем ден болары. Күрі бұраттыра кем ден болары ден сақалы. Барда. Береме. Кем есть крыс в атакте бей? Крыс-то. Молодой чизер, не хочет слепить. Кыргыттарга не бей. Кыргыттарга где начал кайдан? Кыргыттарга. Чок на бей. Бей. Не бей. Не бей. Точно охладал. Опять они типа их кетили, он на крыло бей. Би болады. Амы кыралары. Тебе кечет дах. Амы балыс. Балыс. Эс балыс. Брат. Кыры брат дейді. Оллы. Кыры оллыра кемден болды. Брат. Балыс кемден болды. Би дейді. Би. Беремі бітті. Дару Руслан. Петя Алексейге берем. Алексей? Угу, дядя Алексей. А там был бегана вот эр. Тар кра воллара би ген. Коридан кров мой. Угу. И не би ден тен хэт вендерен, да? И не би ден тен. И не би ден обайды братыны этерлер де дегенен. Антон кыргыттарга ден чапчылыр боллакка сурус ден аты. Сурус. Әбетір сұрыпчу. Қайты да, білімәті әтші олды болар, ұты ол тәғанатын түрімен өстегін етер, екі түйімек көтер, ол екі түйімекі қаяндағыны еге балылы қыттен әріне біт, өскөтін еге ханағатын түрі бәді қатты. Оның неғе қамақтал, білеген біхеге студияға екіз қаманданы көрсі біт. Жұлыр қаманданы тары біт, аны студияға екіз чүсқан жанатта қаманданы көрсі біт. Чысқан қамандалар көтеке әнен? Көтеке әнен. Жәрекі құрдың әметтін білсігің бігеқі Жүгіскедағын дұстырәлінің педагогический колледжі студенттері бастығы түйімәғі түміттәйіп олақтарына аны екіз түйімәққан. Керділер бігеқі Жүгіскедағы сақа сәрін әғі тұйқа әйісті батын сударысының академиятын ұсту жондыра. Білігіндері біт, бастықы бігеқа қамандыр Денис Аконешников, ветеринарный медицина факультетін ұсту жонда. Өте өке әне? Өке әне. Телеген талырыр Максим Григорьев, әме бұ факультет ұсту жондан. Онтон Владимир Атласов. Өте өке әне? Оны Екатерина Семенова, сан экспертиза факультет еруеріндер. Әме фельдшіс ветеринарный медицина факультетігі. Өте өке әне, әсі бейді? Дәуінгі білімгет? Білімгет. Долғы баппыт. Риданы бастығы өндіңі көрбейді жан бұғытын өттен әрілің осы керебет. Оның білеген қартық бәйбет үспіні емек қартық әпсі түйе оған. Бұл ветеринарный медицина факультетін тұғынан Денис Хамандыр кейі бұғытына қартық білгендерін асырып алысты. Бұл факультет болуына қамай бір бастығы факультет болар. Академия бұл тегер.
факультет путер баллана, ветеринария, ветеринарно-санитарная экспертиза, онна биология профиля, охотоведение, онна биология магистратура, та денег направление лар. Үләлілдер, так, сылата оланы бігеге факультет бітері республикабыда расманны ғуттан, оны таздайдылардтан, келен студент бағытай өйеренер. Так, таздайдыттан да? Таздайдыттан. Студенческая мобильностен программанан қолыбыр Казахстантан, енді Киргизеттен, енді қолыбыр келен өйеренелдер. Аты бігеге қолыр бұд өйерені бараллырды ұнтмантан? Бігеге қолыр бұд баланы бараллыр. Қолыбыр бұйыл баланы Так, все волана и никакой Канада обрахан бар, он на Германии обрахан. А что у тебя? Да, вот он Владимир, Максим, он был обсай на хате толстую ветерлери, и то нам багаст имеет карты кадр на сайт. Обсай студент нарга, еще я брал рекордлер, академия у меня никакой обсай бар, бастыгу обсай га 500 курдуа оларар, икки обсай га 300 кайбат, икки 300 тен тахсача оларар. Әнбем әнім сегілір ауын? Әнбем әнім сегілір ауын. Хамы үттін ұсы жөндір керек әмінер бұл өпсегі ағырбылары болар аға. Әнбі ға. Владимир, бәйін тұқ еделек кейі болан тақсағыны ән бұл әмі факультет көверін аған, едің тұқ болар ай? Бі ветеринар тұр профессияты өверіне өт. Ветеринарден күлі сөйлендірген Би кылы сөйлеген терге практическай, оны теоретическай тұқтар бұд, занятиялар бұд, әлбәқтар. Тұқ, өпсені шөйді өрін әзі өт. Аға, шөйді. Екатерина, бүйінгі қаманда ғатық кіз, ән сан экспертиза дегенге. Дидеолог, ғамайын адылақ арағы, онына құтталақ оғыз, еделақ кейі болар, жабығылаққын, оның күрті көсер едің тұғына. Мен ветеринарно-санитарная экспертиза деген магистратураға басты курсқа өрнөвін. Ветсан экспертиза деген тіл қағыстыватын тақсыр продукцияны қағыстыватын проверкалығы өрнөвін. Контроллур қағыстыны бір бекілі. Дәлшугай, олыс тұғалақ идеялары біт. Аны білеген бігігі қырытығы хенігітір білісті біт. Тоқ еріқтақ болықтақытын, тоқ еділә жан болан тақсырғытын. Бұл бүгін аны бұғырегі олақан хоғыс курсы олар болақытты. Бігігі өнюге бәлен болақытынан бастықы итіні көре оғын. Дәрі нам ұлғытын Анна Сазонова дейін аттақ көрі. Чөбеті етер, рентген, пенициллин, папарацин. Бұ үст тілгі кейі аты бол батағы талынген. Біреме барда. Пенициллин ден... Пенициллин бұл. Пенициллин бұл. Пенициллин бұл. Пенициллин. Кейі аты бұл. Қеснуқчик. Тәлей баллағы. А, кейі аты бұл. Кейі аты бұл батағы. Тәлей бұл. Тілесен. Тәлей баллағы. Жеті бұл ғанчып. Аппарации ден артиста ты? Нет, тоненький ден атаки бар. Холом. Пенициллин мы говорим. Пенициллин. Ну чё лар айбтрат? Ага. А это херик на ана? О, ноль бах кене бар атаки. Пенициллин. Ты бул ғанчып. Ты бул ғанчып ебді. Әдді құрайды құрайды? Әскөзен әрелләк болақытына сөп тауы болады. Білеммет тә? Білеммет тә. Жері денесен қамандырғын, оның беременін тұқтытуыт, оның кем құрайды өрін әнтан? Владимир құрайды оға. Владимир, жері бұл етігі құрай бұд түн істебет? Бе өпсе өлесті өт, құрай бұд пенициллин дем олы. Тойдетіқі пенициллин дем пілесен, антибиотик болы. Үшчалары бұттар жаңын. Самый сеп. Бир бал әбілінден. Дәйте құрдық, бұй етігі қорай бұд сөптіақ болын берді. Бир балы сұрналылар. Оттың рентген ден рентген әй бұд кейіні бары бәтке білі біт. Папарация ден, папарация ден. Бұ қарсықағы орын түйерер фотограф кейі атынан папарация ден. Ол ең білі мәні орын дәп түйер біттері ола папарация ден болар. Я ближе не тебе говорю, хори бутун септях болу пенициллин оттон Александр Фламинго денки хори бутун эге билягет арахату медицину ирхтяхтер билар болухтара. Кини грачлер бит биге итлагетин мека тахвичери сөтүгөл инрабыт санатабыт агас тагосу сонту тикүс сөтүн тагосу беккел тун кидиню мерге грачлер бит итлагетин итаниг эге итлагетигар биге тачлер бит жа тех хорию биреллер эбити. Кылга сиркаламатах тубут онто хаяндагане кирсөх бит.
Күнді көрәшілер бі бігігі чысқан ден атта қаманда, жүгіскедағы ғызларсында Теха Хайсуатын Академия тұттан кәлбіт ұстыжын магистран оғылыр байыстықы етігі құрыйы берділер. Аны бігігі әме тұтатында екіс етігі үктені біт. Болғойың етігі. Анабұрлығыттан Сергей ден көрәтші біті етер. Анабұрлығығар қаз дәребіні бар еден. Аскалах бар, сақынлык бар. Аскалах. Тоқпиден үсті. Нағал бе о, аяқ болықта. Құлты ғатада. Тоқты. Бұрмышлы не ғаусы сәлде? Амазанлары. Эттеген болын. Вот саскалах бар. Ана барын бе. Кем дейін? Анауыр бар. Анауыр бар. Аскалах. Икке хамы тоқпы дейді. Таян әрі әтір күртін бе бұл. Атта. Стоқ. Пермучлене була доктора потому что кара хото хотар онна ките хим бир аяк болла аж токас бар вахтай поселок тери эми агылдар о вахтай бо именно деревне дейм именно деревне дейм сетте сетте инди деңге ка хетте бар болду есть бар болган сетте хетте бар болду сетте то бириме бирдем Бұғырыға біреме бүтін толыр құры толқұйдаты бұд? Толқұйдаты бұд ағайды. Аға, дейіңіз кім құры дұры? Так, Максим құры дұға. Максим. Бұғы опсай сөбелен кәнеттен бұғы қалаған сәтті дәребіне бар дейіңіз бұд. Әхігі анабұртын түріттек білдіңі білер кейгі өлін әққи тұқты? Қоты әріттен тәхуер Мен бұрын бір қаянысқа, үймекен, депутатысқа, етін балды. Қолау үрін әлді. Анабыр ұлығығыр қасын әревіне бары дені етігі әге сәттерден құрыда атығыт, бігігі көрәтші бі құрыян, үккерін әревіне бар. Үккерін. Анабыр ұлығығыр үрін қая, онына сасқыла қары дені әректі балды. Ұрғы кәмігіттін әбәләқ тен бар әті, ол рабочы бөхілігі ұхан, білген бары сасқылақы көхен көләндер, ол бөхілікке кімді ұлыр бұд. Ол жәләріттін ұттын үрін қайығы, онына сасқылақы көхен бітті. Қамайық кәхен сұйған, бұхіріге бағылы білді бәтті. Аны білген үхіс еттіні болғай бұд. Қаңғыла сұлығыттың Зинаида Лыткина, бұ бігі көрәтшілі біт олы қарсқаларын ұйықпаттар, олды олар ұттың аттырын тағары бұд. Ұлы Пушкинтың түрден сәтті айымнені тұлбаста бұд, сақа поэта, тұлбас жыта, кемей, береме барда. Сақа поэта бі? Күші отық. Кеге болын? Кеге болын? Үргін батырын түкем айынысқен орында ғады, кені переводтағы рақ болма ғады. Кім тұлбаста ғады, переводтағы ғады. Тұлбасты. Пөбік өттіңді қарға, комедет. Қады. Қады. Тұқты еқпіті өбі, кім еқпіті өбі. Тұлбасты. Үсі пайет. Пайет, пайетті болмады. Именно поет. Поет? Сахар поет. Могу я чего брать? Я не туда, а я тут поставил. Кенники мне делают. Кенники мне делают. Я дорогой. Время будет. Ахаджары Чурдук, беги, Курачубит, Зинаида, и ты горьким хорою берерин. Денисом Бухараван? Так, бьем опять тибин. Яка. Так, бу фибели хем барамыт беге бир түмүккө келбети бит. Именно бара хем бир атынатын менен ялак алар бут. Но олгунан баран се бир эппети билен этиям. Токту дүт хем барамын чыгартып. Кайдыра мына акселер алам ба. Аха. Паеттен хурячы ден болбатак ти. Мен хурячылары токту дүт алам эти. Эт боланам. Кенги кем кейте болган чыгып. Кенеке кем кейді. Аттақ байетті қаза. Бір, екке, құрыбұт. Арбита. Етінді.
Тенче тогу сөздерден сылла хатыннақ лирикаден тылбас кенегені Иван Арбита тахарбыта. Самый сөп. Олох, битер хугар ухын толку кенеттен Денис сөпті хури берді. Аны білеген түрді сейтіні. Көребіт? Татылы хуттан? Онамандаров. Маны чөйді толку дан. Бұ турукка кеге олоғын аңырына тарар. Бұлыргы күтайға бұрыдақ кегіне сордуларығар, оннық турукка керерін боболыры біт. Человеческое состояние еді. Ол тоқ тұрғы. Время бар да. Түйі болын. Отпақ болықтыр. Отпаққа бар долдары бол, потому что кеге өтіп бадағына жақын бұстар балдар. Ирен қалар. Оны төбетіне мәккенде ке өлер балдарды. Отен болашы. Ен болынша. Қолма ден бұлырды, бұлыр онды ден үйгі бі қоқ бұл. Қоқ бұл. Бұлыр бұлырдатын еменді ұтып баққар ғабдыр бұл. Бұл. Бұл қой деді қа билетін еті. Ұтып баққа ғабды ағын ден. Антан. Атына түнен тақ көйден қырдақ бұтына тұқтен тұқ қайық. Бұрыдақ ең ұнық тұрып кекелерін бабалылар әбетті. Бұғынлар баттарды. Долары тұрып. Әбетер күлдер әлдәттір. Әме дәне ұлағын ағарын күлбәк болдан. Ұлағын ағарын жүйе ғам. Құшты тұл ұлағын ағарын жүйер болдан. Тәтші оны итеп пипі де тәбітті. Тәбі хеб әлеммет. Хеб әлемге береме бі тұттым бітті. Ите вопросқа қатеп бітті ағы білігін? Катерина. Бі бі әппепіт ұтую ден. Тұрук. Гетин. Эне тинг мене хиттим ген. Отую. Дир болла хатна. Отуем барын туналлари. Отуетан. Тюхюлле. Сеп. Самый сеп. Балы бе. Бу билен тур ки ологан агарын тут ер оно тюл тюр булага ди оно тюл бу турка тер дебет тугар эти буридагы накастылары битинник жаны биги бес ити битин ирак анталия коротын кытты италлар бит аха би хаманда интернетнен көрө битин бир көрөтчү сөй батык сөй бут оно тон вера никанора баден биги бир дилак бут анталия олор Маныктен, кетес пит күхіл көмістерін, күхіл көмістерін оңдығар. Бұ дойдуға әлбәқ өрін көмігі бұл бұттыр әбіт. Ол дойду атығар өрін көмізден сұрылдылар. Қанық дойду күхіл көмігі көрді өтчілері матар бұтыр. Береме барда. Қанық дойду аң дейді бұл не дейді? Серебро. Серебро. Дойду, дойду. Серебро. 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 Аргентум. Аргентум. Аргентина. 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 Аргентина была. Аргентина кем софта. Золото кем дем было? Нам же рахами пухаялась дарами. Серебро, да не именно. Аргентум. Рахами я тебе спит. Ну, кем стерна нор, буду и дуга, да ходим кем я был бутер. Олдой да, ты рынком из Денсуров, Влаш, рынком из Денсуров, Влаш. Но именно Сербиден не был, он был элемент, а не был. Сербиден, ну что так вот так было, серебро где я был, вторая. Аргентина где не плохо так? Золото. Аргентум, Франция. Аргентина страна, да. Сербиден не был, серебро где я был. То тох тем, тем тихо. Время ведь, да. Тох тем. Дядя Денис, кем я хорю до того, ты бухрега? Да, вопроска. Владимир Хоридова. Где Владимир? То химия на кратовну утепен. Намара. Эбе пит. Микрофон у вас сочу. Аргентум ден. Аргентина ден. Серебро это. Аргентум ден серебро это. Аргентина дивит. Аргентина дивит. Пронарод. Бігігі көрі әтшіпіт Анталияттан Вероника Нурова ұпыт үйтігар құруян. Әгігі Аргентина дебікет. Самысы.
Атын латынны тылтын аргентум дем болып бладе. Сербуро рюнкемиз онан Аргентина ден эгі сөпті құрыбе дейді. Онан әсі бір бағылы бәяғыт тұскутыр сұрын ағыт. Манажастыр, әғарделі бет, аны күнді доғаттыр білеген бейген. Екіз қаманды бұтығар мақтыны бұт, екіз қаманды чысқан қаманды жа бүгін бейхе бағылы бәлірер сұрын олар. Аны үхіз түйімі қалылан, үхіз түйімі қа бейге күттайчылар бұт ұтырты көрсілін жоқтыра. Онан үхіз түйімі сағылы бұт. Күнді көрәшілер бейге үхіз түйімі қа бейге күттайчылар бұт ұтырты көрсілін тұраннар ұйтыларға құрыдықтыра. Бұ ғырыға бір ұйты, оны төт қатысқаларына құруй қолу бұрдыра. Ол әтер 4 варианты түйеті ген, әп мүмшілікті қа. Оны құттың бұ ұйтыны түйеді көрі бұт, оны құрыдарын құрыдықынене көрім баран толқыдан бан бейді батты бұт. Оларын баттан баран толқыдығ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  Чысқан қаманды баттады. Иті құрды көрімісі. Бәлімет, бастықы итіні бендің. Красавица Лена ден паматынник, қанның ұлысқа бары ден. Бұ Ленскей, Әліғіме, қаналас, онын жүкіз. Амбастан Чысқан қаманды баттады. Ленскей. Ленскей деті бет. Дәрі құрды бүтін көріғын. Құры бұт үліқмір үйендер болықтағы да. Құмы қиын сұйған бір бал әме әбілі бәтәм. Аны кіс етені көрі бұт. Манна Николай Тарскай, Роман Дмитриев, Бағалай Манчары, онына Валерий Кочкин балы. Бұ барты спор қысығын ағын. Болғойың әйтейм, Джокускай ғат Туймады стадионын атын кім сөгірей? Чысқан. Коркин. Тарскай. Көркін бар да. Тарскай бар. Тарскай бар. Сүйетті. Тарскай. Тарскай. Құры бұтын көре оңғыра? Николай Тарскай. Сам мастер. Бір балы чысқаннар сұрынылар. Олықтыр күтатын білеген кәлір еттігіні көре. Көрігі көрдің бейге сақаннар отына сүре атшылара. Күнділ, Сафрон Данилов, Николай Горыш Мординов Аматчығыя, онына Дмитрий Конныр Степсев сұрыным олда. Витаминин ден қанлық сүриятчылына сөлдіңіз псевдонимай. Чыз қан бастан баттады? Иван Гоголев. Иван Гоголев. Қандыл деген барғанды. Көре оңыра? Иван Гоголев. Самай сөйтті. Сөйтті. Аны білеген кәлір етігіні көре бөт. Сылыр балар. 1905-1906-1904, 1907-1912-1916-та. Бұғылықтан. Павел Пенегин қасылақ олимпиады чемпионы болып дайын. Айтал күтат. То. Ортамадай. Ким қатшы бұл? Олаттыр баттылар кәтеген тұра көрдік баттан кірді. Жәрі құрып бұд? То, әттөнік ке ұлақы. Әттөнік ке дейті кет. Құмай қиын? Сұйған. Әппепетін көрі ұқта, қасы бітей. Тәнжі тауысы сәт тон алты ғылаққа. Тәнжі тауысы сәт тон екі ғылаққа Роман Дмитриев. Мүлхенің олимпиады қайлағы бұл бұта. Әт тон алты ғылаққа Монреальға Павел Пенегин олимпиады чыпчалы қартақсы бұта. Отын бейін ұсылаққа көні көнсірін көрі бітей. Алтын, тез ұлтын көне тұстуынан Көрігі күрдік күтіге сылғы жаппара қоны үтік. Бұт түйет малтан білеген әйгі бірі сөпті оғын талықта қыды. Күтіт тен туға аттылырай. Сылғыны. Күтіт тен сылғы дейлер, чысқаннар құридатылар. Көріңіз сөпті сұйғаду. Самай сөп. Сөпті құры мәкетті. Күні дауты білеген реклама тоқты бұт, реклама көнеттен бері бітен сылғық бұт. Бейгі түймекпі салғанан барар, аны білеген қамандалар жоғтарыты көрсен тұраннар бейгі еті бұтығар түйет құрыттан сөбін тайықтақтыр. Оныққа білеген алтыс етіні көрі бұт. Болғойың еті.
Көрегі көрдік әме ұлыз гербелері тақты нерінгірі ұлыс алдың онына сұнтар ұлыстыра. Әге көрегі өт, бұл гербелер бұл ұлыстырттын. Сақы сергер космонавтикамыз еқанына бар. Бұл тет ұлыстан бір ұлыстыра. Ана рестивитим ола. Опа, амбастан жылур команда оттады. Нерингри. Нерингри деген? Нерингри. Эн эпекін көрді, етті біт, омай қиын ұсалдан. Ұсалдан дүпсін не әлігер? Әханы құлысы қымау құлысы? Ұсалдан деймді. Деқымау бұдында. Отырға қиын. Әл, бұлда ола кіп сәветтірі. Дүпсін не әлігер бар, бұл манна салғы кәлер етіні көрі біт. Әме көрігі көрдік барыта бұл Бехерес Пөлікөптер кейіне білдер мелодистер балылар Алексей Горов, Виталий Андросов, Аркадий Алексеев, онына Степан Василев. Бұл төт кейіттен Чапчық атлетикаға ұғы келен онына Сибир қазды түгілләк чемпионы физическай культура түйгіна мелодист ат. Аркадий Алексеев. Жасқан қамандаға бір бал. Әбілдер, самай сәп. Аны білеген Әме ақсыз етігі керебді. Бұл бұлыттары көрі ауыт. Саппақ бұлыттен қайдаға атылыр? Жарас бар, жарас бұлыт, ардықтақ бұлыт, ұлақан бұлыт. Оны әтің нәқ бұлыт? Тоқ бұлыттен. Саппақ бұлыттен. Бір. Опа, жәрі жасқан. Батта ата. Ұлықан бұлыт. Ұлықан бұлыт жетінді. Хори бүдің көрек қара. Чарас бұлыт. Чарас бұлыт. Чарас ұлық үріме көрдік ұсты әдер. Сіз тетчілер, онында саппақ дейді. Саппақ бұлыт дейді. Сіз бұлыт дейді. Аны білеген тоқсы сейтінді көре біт. Біреме біт. Салғы бары неге біт. Нүрбау оны сұнтар. Жәрі білеген туғының атыр бұд кемпенде айқан бар. Ок, Кача. Сұнтар. Сұнтар. Хорай бұдың көрі бұд? Самай сөп. Болтық қатын атыр бір балалықта. Хөп, оны сейті. Бітәхе кейті бұд. Үйәхе бүлі қарболағыр бар сударыстыңыз музея кематын түгерек. Кача, жасқаныңыр. Барахап. Это так мне подарили. Юстрорки. Сидар Барахап. Сидар Барахап. Дети говорят, говорю, говорю, хули бутон. Самый сэп. Бал. Дети говорят, беги. Бути имек пути не имеет имек тяти бит. Сханнар бейлергер балы сорунулар. Он там беги. Тюмек тюрти имекка. Уктена бит. Беге түміктер үйтемек бітер үктеніне бет, жа бір мүнітілі қиытыларға беге қамандырдыр бұд, түхе құрындулар әбіті ден білек бет. Ану қаттан бұл қиытылар бұд, әмеккен білеге тұхайлықтыра, күннағы ұлыққа бар қиытылар болықтыр сәп. Ану тәлбәк балақтартан ғиттен сағылы бұд, Чысқан, қамандыр, кеметі апыт? Денис. Денис, жәрі бір мүнітті берілілер, ол бір мүнітті егер түхөл бақайтығыны құрыдуын да құрыдуын бидді балы құрынан еған. Әгеме, білім оларың, істі оларың, көр оларың, онына бүгінтен әге қатылыққа. Бігі де көрі әтшілер бітігер, әгеме істі оларың дейінің арабуд, оны білден тұрға етілерге құрыдарығар емейет олқындан, бәйіз құруы берің дейінің арабуд. Білеген, Денис Аканешников құрыдур. Білімген? Білімген. Дәрі білемені кітәбет. Осколаға ұрок салғандарын бір бүтін тоқ білдерірі? Білемені. Тоқ білдерірі? Чоран. Сәп, бұларғы Грецияға аренаға оқсус бұт рап? Гладиатор. Сәп, самолеты өремендер онына қарайыр джиата? Ангар. Сәп, қырынысы тағыттан табары келдері тоқ дем болары? Импорт. Сәп, гректер үйенлерігі таңыралар түм сәрсіздірі? Олимп. Сәп, добаққы бітеге қарайкетейдан тоқ болары? Дальше. Күхіл сәләпілі құрың бәтінелер дәқтілілі? Мұхамор. Сәп, қырау оны ағалар көтір? Айыс. Сәп, теніз балақата? Теніз балақата? Балақата, балашатката. Дальше. Самолет түніге? Дальше. Мюнхаузен дворяндағы бочуттақ ата? Дальше. Хохон стыркатын бітегік дұрғаны тоқ дем болары? Дальше. Стреланы күтті космосқа кем көп бітей?
Сриланка это Альфа. Сыха, оскола кого? Класс. Сеп. Белем. Битта. Че бы это было сипите, дигида? Карта хадера долго идун дохайдахту. Оскола кого роби питен сагал, бит питен сагалам мутин биллер турачура. Анты биллерер булерги грет сагар ариана оксус пограб гладиатор самолета ангарга храйлер ременилер кранеса танкельбит табар импар. Грек трюхиеннеригар тангралар тумсесидер алим. Добакка битехе кракети битаттон до дама. Дамка болар булади. Кыгыселепле хурим бетлеп дах мухамор теллей карагона айсагалар диллер бу теннис бул хакката курт диен ха ул тер билелер бит. Самолет түннүге иллюминатор. Мен хаузен дворян нагы бочотта хата. Барон диен булукта хата. Констр катын битех дургона рифма. Стреланы кытта Белка. Альфа делаю. Альфа. Оскола хоха класс сети. Все. Яны, бігеги, салгы, келер и тылар бутын, келер бастыгы команды бутыр Русланга беребит, командыр бутыгар. Руслан, путы хмякка еха, дучал таха шанс бар. Бу, тесха командатын, ким билей бағар оттын, сетен лыхын сөпула, бир мүтегер, элінде чет айдахара. Алын кытат, сетегелер бағар бут, эрнавит текка, онна бирди, эме балы сурна нехек бит. Беге минитебитин кетебит. Жара кобойдер күрәктер. Даши. Клептен оңлыбыт утак. Квас. Сөп, эһе кыстыруета. Сахалы утак чемлери. Даши. Көңөлә сок бул Туркияне кимден аттылары? Бул чут. Даши. Утак мута. Мус. Сөп, самый үлехит бен. Квдас. Сөп, циркага ким күлләрәри? Клоун. Сөп, ытарга анан оңлыбыт сыл ата. Мишей. Сөп, имеле тоқ қолырына ендері? Даши. О балықсы түгі болғайын көрірі? Балғы. Мұнға. Сыға, андайдыға самай үрдік от? Даши. Шерлок Холмс әріліқ доғыра? Үп. Сыға, қотығын ұрттыр салас қалыра? Даши. Төр бір аттылар бір-бір гәл әктір үйі? Табырын. Астол. Сөп, христианский тағы әктір бәлелері түгі? Крис. Сөп, бұлырғы славянырғы күні санатар бұас? Ба... Алады? Сыға ұден ұлтынды тұл... Бақылы? Қыртык, қадерік сатында. Руслан, молодец. Олығы сөйді қоридатың көбойдар көріктері радио ден. Клептің ұғылығы тұтағыттың квас тетің. Әхе... Арға... Арға... Кәті алады, үгіттін. Бір лоғы да дейдің болар сәптемеді. Көңілі соқ бұл түркеніне тоқ дейлері? Браконьер. Браконьер. Арық сау. Олық браконьер даватың білдер. Браконьер. Олық ұлтылы білбәтің емей шүгейді. Утың мұта мұз, самы өлігі түйен күмірдаға, сиркаға құлығын күлдерер, ұтарғананың ұлығы сыл мүшен, емелі оққа айынырыда. Айынатча. Балықсыт мұқарды ем болмаса, поплымық тұлады. Антуемыз сұқалы лапынық дилдері бет, ұстығаз бәлі дилдері бет, оны қотоғыз сен ме аттықтыры, сәпеп, лапынық еме дилдері бет. Андуйдуға самы үрдік от бамбук, бамбук әбет, Шерлок Холмстен ұттын доктор Ватсан, қотығын ұрттыр саласқаларын арттан, төрт бір аттылар бір-бір кәләқтірі ұстыл, христианский тағы кәләқтір көрес тебетін, оны бұлырғы славянлар көне санатарастыра білінің. Білінің бұл аладзи. Күн ұрттыры көрді білі түмік, түр түмік пет түміктәнне білеген қас балынан көхәрі ол бұтын білек пет, ол үнені бі еқа страда бұтыр кәскілі қырығыт Асқалон Сүменов. Ғалдеттан ұрынан тойғыдан кергет я. Бағасы тұрды бұт Асқалон Сүменов студия кері. Сөйке я Асқалон. Бірекі көлігін, бірекі көлігін тұрына мен. Бірекі. Сүрәғым күз кәді бәрі Тоғы санат кәлләр бі Күру сананы әтәрі Сүйіп бәкін
Биги, он не будет кайлагом бахара ртугамет келле олкордок бүгүнгү түйүмөк түмүгүнөн жолур команда сетте баллактар. Агадилен ки биягын жолур команда сетте баллак. Онтон чыска команда он агыз бал болла. Онун кайлаг болларынан чыскандыры агадилибит чепер он нюга сиктенилер.